Premier Sarawak madah baru basa hari antarabangsa nya ngayan ke dunia ngaku penyulut polisi pemansang negeri lebih lagi bak nyerungkai bidang baru ti berarti ke pemeruan rampak menua serta pengelantang rakyat. Tapi yang penting ialah mereka mengiktiraf bahawa kita juga meneroka ke bidang yang baru dalam era yang baru ini, dan mereka rasa bahawa kita sudah bersama-sama dengan negara yang hendak melihat dan juga meneroka dasar-dasar yang akan memberi kelebihan kepada kelestarian alam sekitar dan juga untuk menambahkan pendapatan rakyat dan household income.